Baabu 274 ka Riyadu Salihina darsu en. Annahyu no yewta en fii haɗoore an izhari shamata, e fii feññingol hoyre bil muslim e julɗo. Hollaali goy, haray hoyre suuɗiinde nden kañum hino yiɗaa fow no harmi. Qala Allahu ta'ala, Alla daali, innamal mu'minun, annde gomɗinɓe, ikhwatun, ko ɓe neene gooto. Wa qala ta'ala, innal ladhina yuhibbuna, yiɗuɓe, an tashi'a, nde saakitoto, al fahishatu, bone on, fil ladhina amanu, lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Wa an Wasilata bun al-Asqa'i radiyallahu anhu qala, wi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Alla maaki, la tuzhiru, wota feññin, ash-shamatata, hoyre, li akhika, wonande musiɗɗo ma on, fa yarhamuhullahu, sakko Alla yurmee mo, wa yabtalika, an o jarribo ma, o halka ma. Ta waɗ ɗum. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wa fil babi, no e dambugal ngal hadis Abi Hurayra, hadis Abi Hurayra as-sabiqu, feƴƴuɗo on, fi babi tajassus, fii yewtungal ngal fii dambugal fii wiƴƴondirgol. On hadis Aba Hurayra ɗon, on no haani arde ɗo kadi. Kullul muslimi, kala julɗo, alal muslimi, e dow julɗo, haramun, no harmi e yawagol mo. Al hadis, haa ka hadis on hatti ɗon. Wallahu a'la wa a'lam.